Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag manan nga oras kada kayo amin papagayam, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway, may samanen asurat ti intay ikan biag, ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket inpatulod ni pagayam tayo a Denver, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Denver. May saak met kadagiti naesem nga agdangag iti drama dito YouTube ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adangdanggan. Iti agdama ket addaak ita dito'y balasiw taaw. Nakapagsurat akmet gapu takayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko iti biag. Padas ajak tupulos malipatan. Ket patsek a makaibati daytoy iti adal ken liwliwa kadagiti padak a dumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Apay biag ko analipatam tigarim kanyak. Ay, nagulpit ka na ya. Nabartek ka man ng Denver. Anya kumain, nabartek ka. Bartek mo ti gatang ko iti arak. When agam ka na yun naman ti uminom anak ko. An bibiyang ti asino man. Tinasaya at agdiritso ka ng di kusina. Nagparti ak itay iti native a manok. Inkamangan. Agsabaw ka. Iti kasta. May munawan ka adagos. Ay, kanin nyo na tanata. Sa anak mo ta mabising. Kanawan ganas ko mangan. No di mo kayat timangan. Inkangarod maturugan anak ko. Di tak man dik tara na kasta ta amok dar aramidag. Anak ko, gusto ko man na itapanagin inom mo. Madamdama, nabartag ka man ay. Makadadali ti salon at ti kastangar aramidem. Sapay naglaing kang agsigarilyo. Apayaya ka na yun da kabyangan. Wen ata saanan arumbang ti kastangar aramidem. Kan may sa, siyak ti amam. Ayun niya. Si kagayam ngagpaiso ti anak. Sika ti kung kunada nga adigi ti pagtangan. Angam ka ano ka nagbalin ay nga adigi ti pagtangan. Kinuawan mo sir-servim atao. Ngamin takrot ka. Takrot ka nga ma. Kanya, ulitin man timbagam Denver. Ulitin man. Takrot ka kuna tatang. Takrot ka. Nawatam. Bastos ka ngay nanak. Awan utang mo na imbag anakam. Sige. Tanugin da. Sige. Ituloy yaw ti pananglayat yung kanya. Kabilin da ka. Makita ka. Saan nyo akabailan? Ngamin, takrot kayo. Takrot kayo, tatang. Kaya't mo sawan, duwatan, Jessa? Katwan,
Apay, di mo kayat? Ay, kaya't ko launay Kaslajak pa lang amin mamate. Asinong bata mong ti ayat nga daton ko kan ka. Napanagnakak kami na napudno ka. Kan may sa, nabayag mo nga agar-aram ka kanya. Agyaman ako unay, Jessa Ikarek, adi kan to paldangan. Si kalahan ti babae, ngagtagik ko iti pusok. Kasta akmat kan ka, Denver. Awan sa bali apang italgak iti amin ko, no di si kalaan. Ay, ayatan ka unay, Jessa. Ay ayatan ka mat, Denver. Itay ka pa'y kadi nga gururay, babe. Saan mat, babe? Kinapudno na karurar ko laan. Apag gusto mata sumangpat ka. Nabannog ka kadi tinagbalam at panagtrabaho? Saan mat unay? Apay ka di? Kuha, amangan no mabalin na rumorta. Papanantangay? Makamuditan no sa dino titurungan ta. Kaya't ko tiag joyride. Diyak pa ngamin kahit tiag gawi di jibalay. O sige, sikati makamo, Denver. Ngamne, agawid na matlang nga dagos Amumat nga da trabahok inton bigat. Wen, di ka madanagan. Kaya't kala makadwa nga pasyar. Sakbay nga itulod ka jibalayo. Okay, mapantang araw dan, babe. Itay ka pa'y apalpaliiwan, Denver. Ha? Kas na, ada na unag pampanunutan. Naliday ka. Apay, ada ka di parikot. Jessa, Ibagam no niya dayta. Ang mga nadamay tulong ko. saan mo't alimad kan ka ti sitwasyon ti pamilya mi? Saan ka di? Maumumak nga mina ni jibalay. Namaminsan, kasyalak pa ikitin kahit ti agawid. Awanan ti sigod aragsak iti unag ti pagtangan mi. Manipod na kilalaki ti inak. Denver, Ti may sapay akagurak. Saan man laapulos nga agungat ni tatang. Baybayaan na ti kasdi nga aramidan ni nanang. Di naman lamay sakit mo ti bagina. Sobramot tan ti kasdi kinasingpet na. di mo ngamin unay pampanunutan dayta, babe. Nalabit nga darason no apay akas jay ti amam. Apay no, ag-review kakit di para iti panag-exam mo iti board. Iti kasta, ada pa ka kumikumam. Ken, tapno may apply mo mat, tinturpos mo a kurso. Anya pelaga po tapno aramidak ti kastangay. Awan mo't lang serbina. Gamin. Broken family kami imatan. Babe, saan lang matapara ka dakwada? No di kat para iti mismo abagim. Kadata, para iti masakbayan ti buklanta a pamilya. Sa bagay mat kid niya. Among makunak anagasatak. Ngamin, inayat na. Sa anak la nakabirok iti babae ang mga kanyat. Nakabirok at pa iti babae ang mga sakit kat mangilalakan niya. Among ba't nga ayatan ka? Kat ikarik nga ayatan ka, iti rigat kan namay. Namnamaam ti kaadak iti likodam, iti amin agundaway. Basta agtalag ka lang kanyak. Uwan, babe. Kat agyaman ako na Agyaman ako na iti panangitulod mo dito'y balay kanyak, Ariel. Awanan niya man na, Jessa. Pakaragsakak ti mangitulod ken ka. Sige, agan-anad ka iti panagawid mo. Wen, agyaman na. Sige, mapanakon. Okay, see you tomorrow. Jessa, Oh, apa yung Denver? Kasla ka mat makaungungat. asino ti lalaki ang itulot kan ka, ha? Dayjay. Ni Ariel, katrabahwak. Katrabahuan. Apay nga intulod na ka. Awan madagas na. Madala na namatlang ngamin dito'y balay. Iso nga indagas na kun Adala nga raw din boyfriend mo. Nga makiang angkas ka pa ilang itinuasino dita. Ha? Kuha. Awan mat makita ka dagas na Denver. Ngamin, nagpresenta lang mat siya tao. Uray pa'y, saan nga umdas arason dayta?
Makamu ka no niya ti kayat mo panunutan, Denver. Di ta ka man langan. Jessa, di na panawan! Kasarsarita ka! Nasaya at mo't nagawid kan Lorna. Wan, ngamrumwarak matla ang adagos. Anya, kasang sangpet mo ng rumwar ka manay. Wan, ado tinapatag nga asikaswa. Pangaasim, tagtalinad ka kumamutin ni Tibalay. Nabaybay amon ti anak ta. Ay nalaklakayanan ni Denver. Amunan tinasaya at kan saan. Kan maysa, ada kamot amang bagbagakan ko na. Sa balilataan, no si ka mismo nga ina na timang bagbagaken kwa na. Ay na, kabailamon dayta, ador. Basta rumarak matlaang, adda sarakak atao. Sarakan nyo ka di man ang tilalaki yun, anang. Ah, Denver, saan kumabot na kasta ti panagsasaom iti inam? Tanya ti kayat nyo. Irespeto nga uray amok amadimeter aramidin na iti unag ti pagtaangan tayo. ha. Ay, kwa. Sapay ko ma. Tagbalin kay anaragsak iti kastangar aramidin nyo. Denver! Denver! Nalain day ta asawam. Isuti kasaritam. Didak pakibibiyangan tamok ter aramida tatang. Oh, makitam kas jay apan ang sungsungbat ka anak ta. Pangaasim, Lorna, agawid ka kuman. Si sasagana ak amangawat manenkin ka, nulakit di tagbalbaliw ka. Ay na, nakaado ka man ako nakon. Di kan mang namnamang agsinubyan tapay, ador. Ngamin, iti kaano man, saanan ang mapasamak dayta, nawatam. Pangasim, Jessa. Agsarita ta ko ma. Please. Sorry ka dagiti na ibagakan ka. Pakawanin na ko ma. Ikari ka sana na maulit. Promise. Pakawanin na ka din, babe. Please. Denver, inton maminsan, danggan na kumamat. Itikas na, saan ta dumanon itikas to yung sitwasyon? Wan, babe. Ikari. Kat ulit tagtagkid daw iti pamakawan. Denver, amumat nga ayatan ka. Amok mat nga ayatan nak. Isuakid daw nga talag ka kumakanyak. Wan. Ikari. Pasensya ka na talaga. Sorry. Tatang! Tatang! Oh, apay ka di Denver. Kasla da ka apa miti kastadyar mo. Apay, diyo ka di amo ti maipapan ka ni Nana? Ha? Kwa, anak Bueno, ka. amo yun. Ngam saan kailangang ngagtagtagari? Amumon. Ngam awan manen aramidem? Denver. Uray agdadata lipliputan na kayo. Itultulok yun. Uray amu yung nga adda saan anasayat nga aramidin na. Baybayan nyo. Naging bubulsek kayo, tatang. Tumalakan, Denver. Ang inggat kaano ti kasta kinatakrot yun. Apay adiyo ikan iti pagnakman ni Nanang. Kan ti lalaki na. Itultulok yun kadi akastan. Tumalakan kunak nay. Makawot kayo. Ngamin, pudno ti pagbagak. Masaktan kayo. Ngamin, agpaiso. Kitaan nyo man. Pinanawan na tayo ni Nanang. Addan sa bali a pamilya na. Addan baro nga asawa. Ken anak na. Iti kaano man. Saanin ang mabukal pa iti pamilya tayo. Gapo iti kinatakrot yun. Apay ngay. Saan mo na makontak ti cellphone ni Jessa? Sumbatan mo din tiyawag ko, babe. Pangasim. Kasapulam kay tagong damay. Awa na talaga. Jack makontak. Tinasayat. Mapanaklangan iti pagtrap-trabahon na. Kasta ti aramidak. Sukunat langan iti opisina da. Nasapa pa'y mat. Apay ngay anak karikap ti opisina na. Sa dino ti ayan ni Jessa.
Dahil dyan tigada. Asit gap man tagdamag ka na. Bareng amuna no napanan ni Jessa. Cheers! Kampay, boss. Kampay para sa tagumpay. Cheers, boss! Oh, ato Jessa. Cheers, Pulutan boss. ka. Ikaw at mulat ta, ah? Jenny. Sige lang, boss. Ungag pa so, Jessa. Jenny, naimas na ita. Dahita ti special mino ni boss. Kasta aya? Nan, ramanakman nga agpaiso? Naibas nga agpaiso ah. Oh, sika nga, Jenny. Ah? Sige lang. Ang mga numabsuga, kat jakon makainom. Oh, kasano? Pasado mo lang ka di, Jessa? Launay, boss. Ayos! Cheers nga ron manan, no kasta, boss. Agad mo na. Bukam ti basom, Jessa. Sige, boss. Ops. Okay, cheers! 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 Happy birthday, boss. Happy birthday, bossing. Happy birthday, bossing. Agyaman na kada kayo amin, ha? Sabay kumata, maulit pa iti kastoy apa nagbabanding tayo. Jessa! Ni Denver. Umay katag salita ta. Anay ko, timak, di na kumamat guyoda na kasta. Nakababain iti bus ko. Kunam nga adda ka iti trabaho. Ngim saan kayam, tadda ka dito ang makininom. Amum ka di ang madandanagan aga. Gapot di mo sungsung-batan dagiti awag ko. Ita, adda ka lagayam dito yung ag-happy-happy. Di ka di mapain, ha? Awan ti rumba nga pagbainak Denver. Ngamin, awan mat madingar aramidag. Kan may sa, kadwak mat dagiti katrabahuak kan ti boss mi. San arumbang tinaramid mo? Ngamin, di ka nagpakada kanyak. Pasensya kan, babe. Biglaan ngamin daytoy alakad mi. Iso adya ko nakapagpakadakan ka. Sana rason tayo ta. Nalakamot ti ag-text mo na umawag. Umawag ako ma. Iso na lang ta nalobat ti cellphone ko. Nagadulakit din na rason mo. Na, kita akman ti cellphone mo. Oh, anya. Mamati ka ka din? Nalobat ko naklang arudan. Pasensya kan, babe. Tinarigat ngamin kan ka. Awan pa nagtalag mo kanya. Pasensya kan. Kaya't ko lang mat-asigurad ti kinatalagad mo. Kan may sa. Kan anya, Denver? Ha? Di na ko maikumpara iti mapaspasamak ita iti pamilyam. Sabali ti inam, sabali ak. Di kaya't ko lang, met. Kaya't masigurado ka dinak panawan. Adinak to ibating at may sa. Kasiguraduhan? Kasano ang mapasamak dayta no awan mat pa nagtalag mo kanyak? Di nakman ipada iti inam? Ngamin, sanak akaskan kwa na. Maawatam? Jessa, di na ko mapanawan. Pangasim, agsubli ka dito eh. Kasano matangag talaga iti kasto yung sitwasyon. Mabuti nga may pada iti gasat ni tatang. Sigun kuwa na nagkinarida alidan to agsina kaninanang. Nagkinarida nga binulig da iti regat kinamay. Ang sana tinumpal ni nanang dagita karin karida. Uno sa patada iti tunggal may isa. Nganin, impati na nga agmay-may sa tiyanak. Simurot iti sa balya lalaki. At naragsak daytan nga dandan na. Idintuta na bati kami. Ngagsagsaga ba. Kapoy iti naramid na. Tisa man na pasamak kadakwada. Iti napalabas. At nagbalin na bangungot kanya kiti masagbayan. Iswa kagkurak idado. Kagkurak idang agpadpada. Ti bagida lang ti pinampanunot na.
Di dak man lapi nanunot magnganak da. Anya tirumbang aramidak. Turumbang kadingag talaga kini Jessa. Uno, nasaysaya at langin nagsina kami. Hindi kasi na, diya kung marigna tikas tiya sakit. Mariribukan akon. Apoy asyak pa iti nakapasamakan tikas to eh. Nagsakit. Nakasaksakit. Pakawanan na ko na, babe. Ikari ka sana na maulit. Pasensya kan, Denver. Ngam namimpinsanan anapukaw ti panagayat ko kan ka. Panagkunak, nasaysayat nuwaswasan tan ti relasyon ta. Anya, Jessa, di ka kumamat mangrabak iti kasta, barasim. Sa anak amang rabrabak, Denver. Putdan tan ti relasyon ta. Awan matlaang ti turungan na. Gapo iti kinaman na ngimon mo. Ikarik, sana na maulit ko nakman. Agbalbaliw ako na. No namin ano kan anag kari. Ngam di mo matungtong palan. Nalabit asaan adata tinaytuding para iti tunggal maysa. Iso anawayakan amang birok iti babae amangawat kan ka. Kan nawaya akmatan. Sana, di mo kumamat aramidan ti kastoy kanya. Pangasim. Diyak kaya ti lalaki nga awan panagtalag na kanyak. Anya, Pangaasim ta di na ko nariribukan pa'y. Agyang manak iti ayat nga impaay mo. Kabayatan ti panaggayim ta. Sapay ko ma, tapalawaan to ti panakaawat mo iti sumaruno a pakirelasyonan. Kat ulitak ti dumawat iti pamakawan. Sorry, ngam saan kan nga ay ayatan, Denver. Miss F, awan na aramidak no di ti mga klon iti kinapudno. Kas iti inak, inbati nakmet ti babae nga inayayat ken inpatpatag ko iti kastaonay. Panagkunak ket siyak ti agsagsagaba iti saem a napalabas dagiti dadakkal ko. Gaputa nagbalinday to'y abangungot iti biag ko. Iti agdama addak ita dito'y balasiw taaw. Makumikom nga agtrab-trabaho iti kasta ket makalipatak iti saem a naglabasak. Mabutengak metten a sumrekmanen iti maysapay a relasyon. Ngamin mabutengak nga amangan no mapasamak manen tikas iti damo nga ayat ko. Isong aging gaita ket baruak pay laeng iti tawen ko at 38. Daytoy mantipadas ko ajak topulos malipatan, ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa, ken nang yornos, para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Denver. Ken ka pagayam, Denver. Ammom pagayam ko, biag mo dayta. Agsabali, wenno agduma kayo iti makuna agasat, kadagiti dadakkal mo. Agtalag ka iti bagim, kang runaan iti amin agtalag ka iti Diyos, gaputa mamatiak asaan nakaabaybayan. Di mo ikumpara ti napalabas iti agdama, iti kasta saan ang maapiktaran ti relasyon mo. Palawaam pa iti panakaawat mo, masapol asursurwam ti mamakawan ken mga klon iti kinapudno. Ag-move on kan pagayam, Denver. Di mon panunutan ti napalabas, no di ket ti masakbayan. Alakastan pagayam, Denver, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.
sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, sagutan da kayo manen iti maysapay a pakasaritaan nga intaik kan biag. Ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat nga intay ibasa ita ket nagapu kani pagayam tayo aglaysa manipod probinsya ti Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Kidawak nga awagan naklatan itinagan aglaysa. Marigrigat laang ti pamilya a nagtaudak. Gapo iti kinarigat ti biag, pimusay ti inak asaan mi man laang apulos anayapan iti hospital. Takurang kami ket nga rod iti financial. Hiso nga iti nagsakita kas taunay ti panagdanag ti amak. Rugyak nga roden ti ag salaysay. Anya nga iti ko nadagiti doktor, tata. Glaysa, anak ko. Anya nga ikano ti sakit ko. Adda ka no sakit mo iti puso, anak ko. Isama sa pula maopera ka iti kabita na panawin. Kasano daytan, tata. Awan mat ko ang tatayo. Di kang sangit, anak ko. Siyak ti makamo. Mangarami na kiti pamuspusan, tapno maopera ka. Arami na kami nakabalag, tapno agbyag ka glaysa, anak ko. Diyak pa'y kayat ti matay, tata. Sana mapasamak na ito, anak ko. Agdalag ka iti Diyos. Amok asaan nakaabaybayan. Tata. Ngala, dito'y kalanguan. Rumarak labit. Sa dino ti papanan iyo, tatang. Mangbiro ka kiti mabali namang tulong kadata. Agsubli akmat lang, anak ko. Oh, apa yung aslag dardaras ka, Mangan Hilda? Ada ka ti pagnamita? Ay man, nalipatak mo tin nga imbagakin ka, Nelson. Mapan ko man bisitaan ti anak ni Samuel iti ospital. Na ospital man ni Glaysa? Ay, wan nga ron. Maasyanak unay kini Samuel. Awan pa'y makatawan manipod na tayo ti asawa na. Agkarasublimot ti kakaisuna nga anak da iti ospital. Ay, kaya't mapanta Inta bisita ni Glaysa. Sumurot ka? Kaya na. Dua tamang tulong iti agama. Agyamanak Nelson. Amon, naglagan man tiriknak iti dayjay nga ubing. Kasla akmat agsakit no makitkitak ama sakit ni Glaysa. Apay nga taakas titiriknak kan kwa na. Gapo siguro atawan anak ta. Bakit? Nelson. Pasensya ka na. Iti unag ti nga pulo atawan na panagden nata. Di taman lang na paraburan iti anak. Pudno amala dingita na. Ngamdiak to pagbabaw yan asikati na kiasawa. Ngamin, malaksid anasingpet ka. Responsable ka pa yung asawa, Nelson. Ay, daawag ko. Mabit lang, bakit Sung batak. Hello? Asino na ito siyak nga rod. Anya? Istasyon di pulis. Apay, sir? Anya ti? Ha? Ni Samuel? Aday ti pagbaludan? Sige, sir.
Uwan, umay kami adagos. Sino ti kinasaritam? Anya tinangag ko. Nakabalod ni Samuel ko nang... Uwan bakit? Ni Samuel pa ilang ti unahan ta. Sakbayan ni Glyza. Sir Nelson, Ma'am Hilda, agyaman na kiti umayo dito eh. Samuel, apay anaramid mo tikas jay. Apay, anya ngamin ayat tinapasamak. Apay natay mo day ti a tao. Nakita kami na nag-withdraw iti ado akwarta na di alakay. Nasulisugak amang hold up kin kwa na para iti operasyon ni Glyza. Iso na lang talimaban. Iso napilitan na kanang saksakin kwa na. Diyos naman ang maasi. Diyak mo tinggagarat ya amin, ma'am. Kwarta lang ti kalkali kagumak para iti operasyon ti anak ko. Kan may sa self-defense lang ti naramit ko. Diyak inggagarat ti mang patay kan kwa na. Amo ti Diyos na ita. Dakala parikot da ito'y. Sigurado ang mabalod ka iti mabayag, Samuel. Pangaseo, Ma'am Hilda, Sir Nelson, tulungan niyo ti anak ko. At sakit na iti puso. Kat masapol ang maopera iti kabita na panawin. Anya, puso ti sakit ni Glyza. Well, ma'am, kasmat lang iti dahi ti inana. Ma'am, sir, diyak kaya tamatay ti anak ko. Tulungan niyo ko, ma. Pangaseo. Ure baybay ang dakon. Basta tulungan niyo ti anak ko. Glyza, iha. Ma'am Hilda, Sir Nelson, da kayo matgayam. Pasensya kayon. Awan pa'y namin ni tatang ko. Glyza iha. Kinapudno na kat nakasarita mi ti amam. Kat imbilin nakakada kami. Ha? Apay nga imbilin na kada kayo, sir. Sa dino ti ayan ni tatang ko. Ang iha. Ada ngamin napatig-an na panan ti amam. Iso ang kabayatan ti kawan na. Da kami pailaang ti mangaywan kan ka. Pimanaw, asan man lang nga nagpakada kanyak. Apay akas jay. Di nakadin kayat makita ni tatang ko. Di nakadin kayat nga iwanan. Ha? Ay, ikuha, iha. Saan akas na? Di ka madanagan. Agsublimot lang ti amam. Saan na bali? Ta saan da ka mat abaybian? Gusto niya. Di ka nagsagit. Uwan, da kami ti makamukan ka. Ipagas na ka, iha. Ampunan niyo ni Glyza, kunam Hilda. Wendelia, kaasi ngamin mat dayjing ubing. Anya? Kan may sa, awan mat anak mi kini Nelson. Iso nga okay lang. Itikas na, at damot din makuna nga anak mi. Wan ngam, amangan no agka-problema kayon to kwa na. Ha? Ni, itian niya kumaaga pungay, Delia. Siyempre, anak ti may sa kriminal ti inampun niyo. Nasingpet nga ubing ni Glyza. No may papanmat iti amana, saan mat nga inggagaran ni Samuel ti amin. Nasulisog laang anagaramit iti kasnyay, gaputa kayat nakit nga rod ang maispal ti anak na. Ha? Dayjay mat laang ngamin asakit ti nakaigapuan ti nakatay ti asawa ni Samuel. Hay, da kayo ti makam mo. Ngam no siyak lamay sa anak amang ampun iti ubing asaan anapintas ti background na. Maragsakan kami unay. Ngamin, naan-anayan ti panagimbag mo, Glyza. Pudno day tayo, ha? Iti umay pa nagsasarat. Aginroll ka, Wan. Pagadalan da ka. Pudno ka di dayta, Uncle Nelson? Wan, iha. Itikas na, maadaan ka itinapintas ang masakbayan. Itapay laang, agyaman akon, Auntie Hilda. Isuna laang taaging gaita. Awan pay laang ni tatang ko. Apay ngay adi matla sumangpetan. Sa dino ti ayan ni tatang ko, Auntie, Uncle. Iha. Sublian nakpay ka din ni tatang. Iha. Kinapudno na.
San mi nga mo no kaano ti panagsubli ti amam. Ang apay, Uncle. Apay nga imbati, nag. Apay ang pinanawan, nag. Sana ka din nga ipatpatag. Ipatpatag na kaunay ti amam, Glyza. Iso na lang, Taan niya, Auntie Hilda. at ang amin basol an aramin ti amam. Katnas kan asangwan na daytoy. Anya tinaramid ni Tatang. Ibagayo ko makanyak, Auntie. Pangaasiyo. Samuel, adda kadwa nga imay. Ha? O sino, Ma'am Hilda? Tatang! Ah, Tatang ko! Ma'am Hilda, saan niyo kuman ngayon kuyog pa iti anak ko? Samuel, maasyan kami unay kan kuana. Iso nga imbagamin ti amin may papankan ka. Sigun kadagiti doktor, natalgadan ti kasasaan ni Glyza. Didak ka din kaya't makita, Tatang. Glyza, anak ko. Kaya't kauna niya makita. Kaya't kaama ka din na. Kaya't ko ang makita ti panagdagkal mo. Kaya't ka nga iwanan, anak ko. Iso na lang. Sana na mapasamag na ita. Gapoy tinaramid ko abasol. Tatang! Glyza, anak ko. Tatang! Ang singsingpot kay kayanda, Ma'am Hilda, kan Sir Nelson Juan. Ipatag mo ina, kaspunpod no anak-anak mo. Agtulnog ka kanakwada, ha? Tung palam na iti maganakin ka. Di kag suksukir, Juan. Pagserbyam ida, anak ko. Kat agadal ka anaimbag. Iti kasta, adan tumat may pagpanlakal mo. Congratulations, Glyza, anak ko. Congratulations, Glyza, iha. Agyaman ako, Nay, Mama, Papa. Utang ko kada kayo ti amin. Da kayo ti ada itilikunan da iti abalegig. Ay na, kasla ka ano lang, dayti. Ita, balasang kaan. Kat maisakan nga abogada. Diyak mailadawan ti kasta una yaragsak ko, iha. Kasta akmat, Mama. Kat jak tumauma nga agyaman kada kayo kan ni Papa. Tadyak maragpat dagiti arapaap ko. No awan kayo amang supsuporta kanyak. Agyaman nakiti pamatagkan sakripisyo ngayon pa ayo. Thank you so much, Mama. Apna. Lala, gusto data. Makapailuyos kayo nga gina. Thank you so much, Papa. Apna. Di kagda nag-iha. Taobligasyon mi dayta kas naganak mo. Kaya nagyaman kami mat. Gapo tayong guide mo tinagadal. Nagyaman kami. Ngamin, gapukan ka kat nataan kami ti anak. Pundoti ko na ni Papa, iha. Ala, gusto daytan. Nagawit tayo din. Aguro-ura yan, nagiti bisita tayo di balay. Nagipasagana akiti pagsasangwan tayo. Ituloy tayo ito ni Jeti agi istorya. Kayat mo asawan. Adamanan kaso a pinangabak ni Glyza. Wendelia. Agasam man. Talaga nga ron analaing nga attorney ti ampun niyo anya. Pudpud no nga anak, ti pangibilbilangan mi kan kuana, Delia. Ay, wala niya. Pasensya kan Hilda. Ang amom,
maragsakan ak. Ngamin, pasig aragsak kan balig itiin paay kada kayo ni Glyza. Ayun gayam, kumusta man tanti amana? Dayjay, at dapay laang iti pagbaludan. Agkit kita dalat nga agama. Saan mimat nga iparit, wano lapdan ni Glyza. Tapno mang bisita iti amana. Sa bagay, karbangan namat dayta. Ngamin, isumat ti pudpudno nga amana. Iso nga rod adi mimatlap dan ni Glyza. Ammo mi ngamin nga isumat laang ti maysa ang nagbalin nga inspirasyon na. Kabayatan ti panag-adal na. Aging ga nagturpos iti kurso na. Glyza, at dapay ka di kaya't mo apapanan? Nagagat kan sakit di amang kuyog kanyak itaadoin. Saan ka nga minanakuyog idi last week? Iso bumawi akman ita? Kaya may sa, adalat tamot danag ko Iti anya, babe. Ang mga nukuyugon na kati sa bali. Narigatan. Sapay nakadado ti agararam kan ka. Anya? Pilyo ka talaga. Sikat ti boyfriend ko. Apay kumangay nga agpakuyog ak pailang iti sa bali. Ang kulaang mat, babe. Aywan gayam. Kayat ko ti dumagas ija pagbaludan. Ada ngamin baro a klientik ijay. Okay. Ang mas dawak lang, babe. Iti anya, babe. Papay akas taon iti panang tulong mo kadagi ti balot. Kwa? Maasyanak ngamin kadakwada. Kaadwan ngamin kadagi ti balod. Kat sandan akabaulan ti mangala iti abogado. Kan nakaaramid da iti basol, gapo iti kinarigat ti biyag. Kasi iti amak. Anya? Balot ti amang? Wan, Dwayne. Nakapatay ti amak, iso na balod. Kat gapo day takanyak. Mukasta amugayang mo ni Dwayne ti amin. Juan Nelson, impod nun ni Glyza. Kat anya nga tinapasamak. Kat ko asawan, anya ti reaksyon ni Dwayne. Amo, kamaragsakan ka. Ngamin, awan kanumat nagbaliw iti marikrik na ni Glyza. Nasayat no kasta, bakit? Dayta kat pamanagnak ang nakasarak ti anak ta iti lalaki ang napintas ti panagpuspuso na. Nakunamon lakay. Ayun gayam, ibagata ka din kin ni Glyza ti may papan iti sagsaganaan ta para inton biga. Saan pa'y? Sorpresa dahi jay para iti anak ta. Saan nga sorpresa no ibagam? Sa bagay. Sigurado ang maragsakan ni Glyza, lakay. Mama! Papa! Ada akon! Glyza, anak. Tatang! Ada ka, tatang! Wala na ko. Nawaya ako na. Diya ko nimbagbagakan kay dinaudi anak kita ta. Ngamin, kaya't ka sorpresain. Oh, tatang! Glyza, anak ko. Kamaudyanan na. Makadan na kamatlangan, tatang. Agyaman ak, Diyos ko. Agyaman ak, kaputa di mo binaymay anti amag. Agyaman ak, kaputa sinong batang matlangan dagiti kararag ko. Congratulations, Glyza. Dwayne. Congratulations, iha. Iho. Best wishes ka na kayo. Agyaman kami, mama, papa. Agyaman kami, papa. Mama. Ay na, kablaawan kayo, anak ko. Nangurong na unay kan ka, Glyza. Maragsakan lakit di ti inam amang buya itakin ka, anak ko. Tatang. Diyak tumaumang agyaman ka na kayo, Ma'am Hilda. Sir Nelson.
Amok nga iti kaano man, kadyak ko makasubad iti kinasayat yung kada kami nga agama. Ngamkit de, kanayon ti panang ikararag ko. Asapay ko mata, bendisyonan da kayo pa iti Diyos. Gapo iti kinasayat yung agasawa. Awan anyaman na, Samuel. Pakaragsakan mi ti tumulong. Kan maysa. Amo yumat asaan kayon asabsabali kada kami. Mama, Si Kamat Dwayne Barok, pagyaman ako na iti panangipatag mo iti anak ko. Iti likodan ti panakaamom amay sa kriminal ti amana. Ay atak niglay sa tatang. Iso nga amin ang napatagkan ko, ana. Kat napatagmat kanya kon. Kat may saan kayo kriminal, tatang? Narami yun ay jay. Gapo iti panagayat yo, iti anak yo. Amok anasayat kayo atao. Malalaos ko dahi tan. Kasar dagiti anak tayo ita. Iswaro mga naragsak tayo. Saan ka nagsangsangit kay hitin? Pagyamanan tayo ti Diyos. Gamin, di na tayo kinaybayan. Agyaman tayo ken Juana. Ngamin, amin dagito yung mapaspasamak ita ket tagayatan na. Banag apakaragsakan tayo mat apinarsuana. Isubli tayo nga ron amin ken Juana ti pamadayaw. Miss F, inbilang ko ding aldaw nga isu ti kararagsakan nga aldaw iti biyag ko. Ngamin, malaksid ang nagmaymaysa kamin iti inay-ayat ko unay nga asawak, makadennak matlaangan ti amak. Ita, adda matendwa nga anak mi kani Dwayne, kat itultuloy kulatta ti tumultulong kadagiti balod, nang runa kadagiti kakabsat adida kabailan ti mangala iti bukod da nga abogado. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Glyza. Ken ka pagayam, Glyza. Nasa man tinapalabas, adan tulat tagundaway amagunod tinasamit abaligi, basta di tay liwayan ti kumararag iti Diyos anamarswa. Nagpintas to'y pakasaritaan ti biyag mo pagayam, Glyza. Ket patsyak ang nakaibati dayto iti adal ken nang tadliwliwa kadag iti patpat gantayo adumdumngag. Alakastan pagayam, Glyza, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.